Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah setelah menamatkan tafsir surat At-Taubah hingga akhir minggu lepas. Hari ini kita akan masuk surah baru, iaitu surah Yunus ayat 1 hingga 4. Seperti biasa, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nas وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Demikianlah ayat 1 hingga 4 dari surat Yunus. Kita tadi ada sebut surat Yunus ayat 62, 63 menyebut tentang syarat-syarat untuk menjadi wali Allah. Masih ingat ada berapa? 2. Pertama, iman. Yang kedua, takwa. Alhamdulillah. Belum tentu ingat minggu depan. Ingat-ingat selalu. Jadi syarat tak untuk jadi wali Allah mesti buat perkara-perkara luar biasa? Tak jadi syarat. Syaratnya 2 saja. Ingat saja IT, iman dan takwa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Surah Yunus ini terdiri dari 109 ayat. Nah, kalau surat Al-Kahfi 110, ingat saja
Yunus 109. Termasuk surah-surah Makkiyah. Surah ini diturunkan sesudah surat Al-Isra dan sebelum surat Hud. Menurut As-Suyuti dalam kitabnya Al-Itqan, kecuali yang tidak turun di Mekah 3 ayat sahaja, iaitu ayat 40, 94 dan 95. Ketiga-tiga ayat ini diturunkan di Madinah setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhijrah. Surah ini dinamakan surah Yunus karena dalam surah ini terdapat kisah Nabi Yunus alaihi salam dengan pengikutnya yang teguh imannya. Kita terus kepada terjemahan dan tafsiran ayat. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil hakim. Alif Lam Ra, inilah ayat-ayat Al-Quran yang mengandung hikmah. Hadirin dan hadirat, Alif Lam Ra ialah huruf-huruf abjad yang terletak pada permulaan sebahagian dari surah-surah Al-Quran, seperti Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim, Sad dan sebagainya. Sebahagian mufassirin, ulama tafsir, ada yang menyerahkan pengertiannya kepada Allah karena dipandang termasuk ayat-ayat mutasyabihat, dan ada pula yang menafsirkannya. Jadi kita cenderung kepada ayat mutasyabihat, serahkan pada Allah dengan menyebut wallahu a'lam, atau kita tafsirkan wallahu a'lam. Golongan yang menafsirkannya ada yang memandangnya sebagai nama surah, dan ada pula yang berpendapat bahawa huruf-huruf abjad gunanya untuk menarik perhatian para pendengar supaya memperhatikan Al-Quran itu, dan untuk mengisyaratkan bahawa Al-Quran diturunkan dari Allah dalam bahasa Arab yang tersusun dari huruf-huruf tersebut, huruf-huruf abjad tersebut. Kalau mereka tidak percaya bahawa Al-Quran diturunkan dari Allah dan hanya buatan Muhammad sallallahu alaihi wasallam semata-mata, maka cobalah mereka buat seperti Al-Quran itu. Hadirin dan hadirat, Syekh Al-Maraghi berkata, Alif Lam Ra, huruf-huruf ini mesti dibaca dengan sakinah, yakni dibaca dengan huruf demi huruf. Alif Lam Ra, satu-satu. Tetapi berlaku tak hukum tajwid? Berlaku tak hukum tajwid? Berlaku. Alif Lam Ra, Lam kan huruf akhirnya sakinah, maknanya mati. Mim mati, jumpa Ra, namanya apa? Sekarang mim, bukan nun. Nun mati jumpa Ra, memang itu namanya ikhfa. Sekarang mim mati, bukan nun mati. Izhar syafawi, betul tak? Syafawi, ada syafawi bila mim mati. Dengung atau tidak? Tidak. Alif Lam Ra. Tapi bila mim mati jumpa mim, Alif Lam Mim, kan dia jadi idgham syafawi. Kita tak belajar tajwid di sini. Tidak beritahu bila dia, karena semuanya huruf belakang itu mesti mati. Alif Fa itu, Kaf Ha Ya Ain Sad. Nah, nun mati jumpa sad kan ikhfa. Ain
kita masukkan sad itu sebelum masuk sad. Okey, tolong tanya guru-guru tajwid. Mereka lebih pakar. Ustaz ulang sekali lagi. Huruf-huruf ini mesti dibaca dengan sakinah, yakni dibaca huruf demi huruf. Alif, lam, ra. Hikmahnya disebut pada permulaan surah supaya pendengar memberi perhatian untuk memahami apa yang akan dibaca sesudahnya, sehingga tidak luput sedikit pun daripada mereka. Jadi peranannya hampir sama dengan peranan huruf-huruf tanbih. Huruf tanbih iaitu huruf untuk menarik perhatian kepada pendengar. Tanbih maknanya minta perhatian, attention please, macam itulah lebih kurang. Sebelum baca ayat berikutnya, alif lam mim, alif lam ra, yasin, qaf, semuanya dia berperanan sebagai huruf tanbih. Ini sama betul dengan huruf ala atau ha. Ustaz ulang apa yang Ustaz katakan pada sesi pertama tadi. Inna fil jasadi mudghah iza saluhat saluhal jasadu kullu wa iza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahiyal qalbu. Ada kata ala tak? Di dalam tubuh manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, elok seluruh tubuh. Bila seketul daging itu rosak, rosak seluruh tubuh. Ala, ketahuilah olehmu. Betul tak yang mendengar ternanti-nanti apa benda itu? Betul tak? Mereka akan attention. Itu maknanya ala, itu huruf tanbih. Ala wahiyal qalbu. Ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dinamakan hati. Begitu juga dengan ya ayuha. Ya, betul tak kita sudah mula tak dengar panggilan itu Allah addresskan pada siapa? Sebab kadang-kadang kan ya ayuhan nas. Ada tak kadang-kadang ya ayuhallazina kafaru? Ada tak kadang-kadang ya ayuhan nabi? Ada tak kadang-kadang ya ayuhallazina amanu? Jadi sebut ya membuat kita attention. Itu maksud huruf tanbih. Atau huruf A yang masuk pada isim isyarat seperti ya ayyuha, wahai. Selanjutnya Allah menerangkan, inilah kitab Al-Quran yang dia menjelaskan di dalamnya segala hukum hakam untuk hambanya. Hadirin dan hadirat, walaupun di sini tidak disebut, pada umumnya setelah huruf tanbih tadi, alif lam mim ke, alif lam ra ke, yasin ke, mesti kalau tak sebut ayat, kitab. Kalau tidak sebut ayat, kitab. Alif lam mim, ayat pertama Al-Baqarah, sambungannya apa? Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ada kitab tak? Kitab. Alif lam mim, awal surat As-Sajdah. Apa dia? Alif lam mim, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Kitab lagi. Surat Yasin, Yasin lagi. Wal Quran, betul tak? Kitab Quran itu sama maknanya. Yes. Nah, kadang-kadang kitab, kadang-kadang ayat. Nah, tolong ikuti sebagai contoh firman Allah dalam surat Hud ayat 1. Alif lam ra, kitabun uhkimat ayatuh summa fussilat min ladun hakimin khabir. Alif lam ra,
inilah suatu kitab yang ayat-ayatnya disusun dengan rapi serta dijelaskan secara terperinci, yang diturunkan dari sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Hud ayat 1, maksudnya di dalamnya ada tentang ketauhidan, tentang hukum hakam, akhlak, ilmu pengetahuan, janji, peringatan dan lain-lain. Dalam apa tu? Dalam Al-Quran atau dalam kitab Al-Quran. Semuanya ada. Oleh sebab itu, kalau ada orang yang mengistilahkan bila kita belajar Al-Quran seolah-olah kita belajar all in one, bukan macam shampoo 3 in 1, bukan macam kopi, all in one. Dalam Quran ada tauhid, dalam Al-Quran ada ibadat, ada Quran ada akhlak, dalam Quran ada tak sejarah dan macam-macam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebabnya pada peringkat awal Ustaz mengajar di Malaysia, ada pihak tertentu tak suka Ustaz mengajar fiqh. Sebab fiqh macam kita belajar tadi itu kan banyak dia punya cabang-cabang. Yang salah-salah, bila orang salah faham boleh berkelahi. Akhirnya Ustaz mengambil pilihan dan Ustaz laporkan pada pihak tempat Ustaz bekerja, beginilah supaya tidak terjadi pertembungan, saya mengajar tafsir sajalah, subjeknya bukan fiqh, tafsir. Sebenarnya sama tak? Kita boleh elaborate saja ke mana kita mau, betul tak? Maka malah kita dah belajar akidah, betul tak? Rujukan utama akidah juga adalah Al-Quran. Rujukan utama fiqh adalah Al-Quran, kalamullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Syekh As-Sa'di berkata, inilah kitab Al-Quran yang mengandungi hikmah dan hukum hakam yang menunjuki hakikat iman yang sebenarnya, perintah dan larangan agama yang wajib diterima oleh seluruh umat dengan rasa rendah dan patuh, dengan rasa reda dan patuh, dengan rasa reda dan patuh. Itu sebabnya segala yang datang dari Al-Quran, sikap kita sepatutnya sami'na wa ata'na. Jangan ikut cara Yahudi yang selalu menyebut sami'na wa asaina, kami dengar dan kami tolak. Itu Yahudi. Tapi kita sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami taati. Kita teruskan dengan ayat berikut. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Patutkah menjadi keheranan bagi manusia bahawa kami mewahyukan kepada seorang laki-laki di antara mereka, berilah peringatan kepada manusia dan gembirakanlah orang-orang yang beriman bahawa mereka mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Tuhan mereka. Orang-orang kafir berkata, sesungguhnya orang ini, yakni Muhammad, benar-benar adalah tukang sihir yang nyata. Ringkasnya sebelum Ustaz baca, Allah telah angkat Nabi Muhammad jadi Rasul. Bagi kita orang yang beriman, kita wajib terima tak? Sebab yang punya otoriti memilih Rasul adalah otoriti Allah. Tapi ini dipertikaikan oleh orang-orang kafir. Mengapa Muhammad diangkat? Padahal dia miskin, dia anak yatim. Itu dari kalangan musyrikin.
Dari kalangan ahli kitab pula, mengapa Muhammad dia orang Arab? Mengapa tidak Bani Israel? Boleh tak dengan kata lain kedua-dua jenis kafir ini mempertikaikan kebijaksanaan Allah mengangkat Nabi Muhammad jadi rasulnya? Ini yang Allah, mengapa jadi heran, kata Allah. Begini tafsirannya. Orang-orang kafir Mekah khususnya dan orang-orang kafir pada umumnya merasa heran dan tercengang. Mengapa wahyu diturunkan kepada manusia biasa seperti mereka, bukan kepada seseorang yang terpandang di antara mereka? Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam ayat ini bahwa dialah yang paling mengetahui siapa di antara mereka yang paling layak untuk menyandang tugas sebagai rasulnya. Di antara tugas utama rasulnya ialah menyampaikan peringatan kepada umat manusia dan memberi kabar gembira kepada orang-orang yang beriman. Dan mereka orang-orang yang beriman sangat patuh dengan ajaran Al-Quran. Lalu orang-orang kafir menuduh Nabi Muhammad sebagai tukang sihir. Sebab tukang sihir ini kan dia dapat buat perkara-perkara yang luar biasa sehingga orang akhirnya tertarik. Jadi dengan tertariknya sahabat-sahabat atau orang-orang kafir Quraisy pada asalnya mengikut ajaran Nabi Muhammad, padahal Muhammad manusia biasa, mereka tuduh sebagai mukjizat atau sihir. Okey, kita teruskan. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, Allah SWT menyanggah sikap keheranan orang-orang kafir tentang pengutusan Rasul dari kalangan manusia. Seolah-olah bagi mereka jenis manusia menjadi penghalang untuk mencapai derajat kerasulan. Sepatutnya Rasul itu hanya boleh dicapai oleh makhluk selain insan. Allah SWT menceritakan di dalam Al-Quran ucapan mereka. Antaranya, tolong ikuti. Qalu abasharun yahdunana. Mereka berkata, apakah manusia yang akan memberi petunjuk pada kami? Qalu aba'athallahu basharar rasula. Mereka berkata, adakah Allah mengutus manusia menjadi Rasul? Al-Isra 94. Malahan mereka juga berkata, qalu law syaa rabbuna la anzala malaikah. Mereka menjawab, kalau Tuhan kami menghendaki, tentu Dia akan menurunkan malaikat-malaikatnya sebagai Rasul. Semua ini Allah ceritakan dalam Quran, menunjukkan bahawa mereka berpuas hati ke dengan Allah angkat Rasul dari kalangan mereka? Tak puas hati. Syekh Al-Maraghi berkata, Allah SWT menyuruh Rasulnya agar memberi peringatan kepada seluruh manusia dan memaklumkan kepada mereka tentang keesaan Allah dan adanya hari kebangkitan serta segala matlamat agama dan menakutkan mereka akibat kekufuran mereka. Ini semua Allah suruh Nabi atau Rasulullah sampaikan pada umat. Sebaliknya terhadap mereka yang beriman dan beramal saleh akan disediakan kelak ganjaran yang berlipat ganda dan tempat yang sungguh tinggi. Ini semua disebut oleh Allah, disebut oleh Nabi dalam hadisnya atas arahan Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang terakhir tadi. Amin ya rabbal alamin. Boleh tak golongan yang terakhir tadi, beriman lagi beramal saleh, mereka tergolong ke dalam golongan wali-wali Allah? Yes. Syekh As-Sa'di berkata, orang-orang kafir menuduh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tukang sihir. Ini adalah karena kebodohan dan kedegilan mereka. Mereka merasa heran terhadap perkara yang tidak perlu diherankan. Ustaz ulang, mereka merasa heran terhadap perkara yang tidak perlu diherankan. Keheranan mereka adalah disebabkan oleh kejahilan mereka dan tidak memahami perkara yang justru membawa kepada kemaslahatan mereka sendiri. Boleh faham poin ini? Mereka tak perlu heran
Mengapa mereka heran terhadap perkara yang tidak perlu diperherankan? Mereka sebenarnya orang yang jahil terhadap kemaslahatan mereka sendiri. Maksudnya begini, kalaulah mereka itu menginginkan agar Rasul itu dari kalangan malaikat, sedangkan tujuan malaikat atau Rasul, tujuan Rasul diutus untuk membimbing umat, betul tak? Betul tak umat manusia dengan malaikat adalah makhluk yang berbeza? Yang satu zahir, yang satu gaib. Ditambah pula malaikat, betul tak? Tidak kahwin, tidak makan, tidak minum, betul tak? Macam mana malaikat akan memberi arahan? Apalagi dari sudut lain pula, Rasul-Rasul yang Allah utus, betul tak? Tujuan utama untuk dijadikan role model. Macam mana nak jadi suami sebab dia tak kahwin? Macam mana nak jadikan contoh kalau dia sendiri tak makan, tak minum? Macam mana nak jadi contoh dalam mendidik anak, dia tak punya anak? Boleh tak kesimpulannya, orang yang mendakwa tidak wajar Rasul itu dari kalangan insan, penyebabnya adalah kebodohan. Betul tak? Yes. Sebab sebenarnya Allah, walaupun kita tidak menafikan, masih ingat tak bahawa Rasul atau utusan Allah terbagi berapa? Dua. Apa dia? Pertama dari kalangan malaikat, yang kedua dari kalangan insan. Tapi untuk insan, Rasul yang diutus adalah dari kalangan insan. Baik. Bagaimana mereka tidak percaya dengan seorang Rasul yang diutus daripada kalangan mereka, dan mereka pula sangat mengenalinya. Mereka berusaha menggagalkan dakwahnya, tetapi Allah tetap menyempurnakan walaupun orang-orang kafir membencinya. Seterusnya, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'alal 'arsy yudabbirul amr ma min syafi'in illa min ba'di idnih dzalikumullahu rabbukum fa'buduh afala tadhakkarun. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. Kemudian dia bersemayam di atas arasy untuk mengatur segala urusan. Tiada seorang pun yang dapat memberi syafaat kecuali sesudah ada izinnya. Zat yang demikian itu lah Allah, Tuhan kamu, maka sembahlah dia. Maka apakah kamu tidak mengambil pelajaran? Pada ayat ini Allah menerangkan bahawa dialah yang mengatur tiap-tiap planet sehingga tidak berbenturan antara satu dengan yang lain. Dialah yang mencipta langit dan bumi dalam 6 masa atau 6 hari. Dia bersemayam di atas arasy-Nya, dan dari arasy inilah dia mengatur dan mengurus semua makhluknya. Selanjutnya Allah SWT menegaskan bahawa tidak seorang pun mampu memberi syafaat kecuali dengan izinnya. Atas sebab itu, hendaklah mereka hanya beribadat kepada Allah yang Maha Esa. Pada akhir ayat Allah bertanya, apakah kamu tidak mengambil pengajaran? Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata terhadap ayat ini, ayat ini mengandungi beberapa pengajaran, antaranya ada 7 kata beliau dalam ayat itu. Pertama, isbat bahawa Allah mempunyai sifat maha mencipta. Apa makna isbat? Kita tetapkan, kita sabitkan. Boleh tak dengan kata lain kita yakini Allah ada sifat yang maha mencipta. Dia, apa sebab kita katakan confirm Allah ada sifat maha pencipta? Karena ayat menyebut apa? Allah telah mencipta langit dan bumi dalam 6 hari. Ada tak kata-kata Allah mencipta langit dan bumi? Betul tak semua statement yang ada dalam Quran adalah benar belaka?
Yes, itu satu kesimpulannya. Yang kedua, bahwa langit dan bumi dicipta oleh Allah adalah dalam 6 hari. Tujuannya, mengapa 6 hari, Ustaz? Tujuannya untuk mengajar manusia supaya mereka bersungguh-sungguh dalam semua perkara. Padahal Allah mampu melakukan segala-galanya kurang daripada sekelip mata. Mampu tak Allah buat dengan kun fayakun? Ayat second last dari surat Yasin, tolong ikuti. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah apabila berkehendak, Dia cukup mengatakan jadi, maka jadilah saat itu juga. Tak memerlukan senggang masa walau 1 second. Timbul pertanyaan, mengapa Allah memerlukan 6 hari mencipta langit dan bumi? Timbul pertanyaan. Jawabnya, kata Profesor Wabak Zuhaili, untuk mendidik manusia supaya bila bekerja itu bersungguh-sungguh. Dengan istilah lain, sesuatu barulah sempurna natijahnya, resultnya bila kita lakukan step by step. Ustaz buat contoh. Anak-anak kita akan SPM dalam sehari 2 lagi. Hari ini, maaf. Oh, kita patutnya doa pagi tadi lagi. Oh, bukan Rabu. Okey, sorry. Maklumlah anak belum tak ada SPM lagi. Betul tak mereka mesti ulang kaji dari awal tahun? Bukan bila tidak belajar baru malamnya tengok buku. Itu maksudnya, kena step by step. Ini satu lagi Piramli lagi. Adanya istilah zam-zam ala kazam. Itu bukan. Itu bercanggah dengan sunnatullah. Zam-zam ala kazam. Oh, jadi terbina. Betul tak? Mana-mana pembinaan hatta ke LCC dan Twin Tower, tidak buat foundationnya, betul tak, berbulan-bulan baru dirangka atasnya setahun atau 7 bulan 6 bulan baru siap, step by step, bukan kun fayakun. Ini maksudnya tidak mengajar umat kalau buat kerja itu biar bersungguh-sungguh, biar dari rendah dulu, biar dari bawah dulu, step by step. Okey, itu isyarat ayat itu. Yang ketiga, umat Islam sependapat bahawa di atas semua langit ada makhluk yang paling agung, iaitu Arash. Itu yang kita tadi kata, salah satu daripadanya orang yang bakal mendapat naungan Arash Allah di padang mahsyar nanti. Siapa dia? Lelaki yang hatinya terpaut dengan masjid, suka salat berjamaah. Yang kedua, orang yang berkawan semata-mata karena Allah. Yes. Hanya Allah saja yang mengetahui kadarnya dan bagaimana cara dia bersemayam di atasnya. Tahu tak kita kadarnya? Tak. Macam mana dia bersemayam kita tak tahu. Tapi keyakinan dia bersemayam wajib tak? Wajib. Apa sebab kita yakin Allah bersemayam? Karena Allah beritahu dalam 7 ayat. Macam mana kita tak tahu bagaimana dia bersemayam? Karena Allah tak beritahu. Cuma sebagai gambaran betapa besarnya Arash Allah. Ustaz boleh buat contoh, kata Nabi, pada satu hari sambil memegang kerikil macam batu granit, ketika menjelaskan wasi'a kursiyuhus samawati wal ardh, keluasan kursi Allah seluas langit dan bumi. Lalu sahabat tanya, besar apa? Macam mana besar macam itu?
"Ya Rasulullah, kursinya Allah sebesar itu?" Nabi tidak jawab, tapi Nabi buat perumpamaan. Pegang satu batu kerikil. Batu ini tak ubahnya bagaikan kursi Allah. Kamu tidak tahu kursi ini berada di atas arash. Kalau batu ini aku lemparkan di Sahara, padang pasir yang tak nampak tepian, batu ini kursinya, Sahara itu arashnya. Dapat bayangkan. Dari sisi lain pula, arash Allah dipikul oleh berapa malaikat? 8 malaikat. Apa nama malaikat itu? Malaikat arash. Tolong ikuti. Hamalatul arash. Hamalah itu maknanya pemikul. Malaikat-malaikat yang memikul arash namanya hamalatul arash. Tolong ikuti. Sekali lagi. Nabi SAW gambarkan setiap satu malaikat hamalatul arash, dari telinganya hingga ke ujung bahunya 700 tahun perjalanan baru sampai ke ujung. Dapat bayangkan? Katakan saja wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu kita serahkan kadarnya, kaifiat itu hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Yang keempat, hanya Allah yang Maha Esa yang mentadbir semua makhluknya berdasarkan hikmah kebijaksanaannya. Tiada syafaat dan pentadbiran selain daripadanya. Tidak ada syafaat dan pentadbiran. Maknanya yang mentadbir alam siapa? Yang memberi izin, memberi syafaat siapa? Semua itu kerja Allah Azza wa Jalla. Tidak ada seorang pun yang dapat memberi syafaat walaupun dia seorang nabi pada hari kiamat kecuali dengan izin Allah. Ada tak isyarat ini di dalam ayatul kursi? Apa dia? Man zalladzi yashfa'u indahu illa biizni. Tidak ada seorang pun yang dapat memberi syafaat di akhirat nanti tanpa izin Allah. Yang keenam, Allah telah mencipta segala-galanya. Dialah Rabb, tiada Rabb selain Dia. Apa makna Rabb? Tuhan. Tidak ada Tuhan selain Dia. Oleh itu, hanya kepadanya saja manusia mesti beribadat dengan ikhlas. Yang ketujuh, ayat ini diakhiri dengan, maka apakah kamu tidak mengambil pengajaran? Ini menunjukkan kita diwajibkan memikirkan semua makhluk yang dicipta Allah. Sesungguhnya memikirkan ciptaan Allah dan menjadikannya sebagai dalil akan keagungannya merupakan martabat berfikir yang sangat tinggi dan sempurna. Hadirin dan hadirat, di antara cara mengenal Allah melalui Al-Asma'ul Husna. Betul tak yang kita belajar 2 minggu sekali? Ada cara lain tak? Mengenal Allah ada tak melalui cara lain? Ada. Apa dia? Yaitu melalui ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi berapa? 2. Pertama ayat Qur'aniyah, seperti ayat Quran. Ketika Yahudi tanya, "Ya Muhammad, tolong kamu beritahu kami salasilah keturunan Tuhanmu, bapaknya, maknya, anaknya siapa?" Akhirnya turun surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu Esa. Allahus Samad. Kemudian Allah sebut keesaan Allah, lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Kenal tak kita Allah melalui ayat tadi? Yes. Ayatul Kursi, la ta'khuzuhu sinatu wala naum. Allah tidak ngantuk dan tidak tidur. Kenal tak kita melalui ayatul Kursi bahwa Allah tidak ngantuk dan tidak tidur? Itu maknanya kita mengenal Allah melalui ayat-ayat Quraniyah. Nah, satu lagi apa namanya? Ayat kauniyah. Bukan qauliyah ya, kauniyah. Kauniyah maknanya alam maya ini. Begitu kita lihat pada malam hari yang cerah, bintang-bintang gemerlapan cantik, semuanya berkelap-kelip dan bergerak tapi tidak berbenturan antara satu sama lain. Terasa tak oleh kita betapa hebat orang yang zat yang mentadbir ini?
Ini namanya kita mengenal Allah melalui ayat kauniyah. Macam itu. Ini yang dimaksudkan oleh ayat tersebut. Oleh sebab itu, bila kita berfikir, oh hebat sungguh Allah punya kuasa, hebat sungguh, termasuk tak dia berfikir pada martabat yang tinggi? Apa sebab jadi martabat yang tinggi? Betul tak dengan berfikiran tersebut akhirnya menambah ketakutan dan keimanan kita kepada Allah? Yes, itu dia punya. Itu sebabnya kata Nabi, bila bangun malam baca 10 ayat terakhir surat Ali Imran. Dan Nabi selalu baca pada ayat yang ke-193. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Oh Tuhan, tidak ada yang Engkau cipta ini sia-sia belaka. Maha suci Engkau ya Allah, hindarkanlah kami dari azab-Mu. Dalam riwayat dikatakan ketika ayat 193 ini dibaca, Nabi selalu buka tingkap, lihat cakrawala. Ya Allah, tidak ada yang Engkau cipta ini sia-sia belaka. Boleh tak Ustaz simpulkan bahawa Nabi ketika membacanya merasa kagum akan kehebatan cakrawala? Yes. Tolong ikuti. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Jadi bagus kita baca ayat itu, baca dengan berfikir. Okey, kita ikuti ayat terakhir. Tolong. Ilaihi marji'ukum jami'a wa'dallahi haqqan innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu liyajziyal ladzina amanu wa 'amilus salihati bil qist. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Hanya kepadanya lah kamu semuanya akan kembali, sebagai janji yang benar daripada Allah. Sesungguhnya Allah menciptakan makhluk pada permulaannya, kemudian mengulanginya, menghidupkannya kembali sesudah berbangkit, agar dia memberi pembalasan kepada orang-orang yang beriman dan yang mengerjakan amal-amal saleh dengan adil. Dan untuk orang-orang kafir disediakan minuman air yang panas dan azab yang pedih disebabkan kekafiran mereka. Na'udzubillah min zalik. Dalam ayat ini Allah SWT menegaskan bahawa hanya kepadanya sajalah segala sesuatu akan kembali. Dia tidak akan menyalahi janjinya walaupun sedikit. Dia mampu mencipta manusia buat pertama kali, maka membangkitkannya adalah sesuatu yang lebih mudah bagi Allah. Di sana berlakulah pembalasan yang baik dan adil bagi mereka yang beriman dan beramal saleh, sedangkan mereka yang kafir, bagi mereka siksaan yang amat pedih. Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam ayat ini bahawa kepadanya lah kembali segala sesuatu pada hari kiamat. Dia tidak akan meninggalkan mereka walaupun seorang dari mereka. Itu sebabnya hari kiamat dipanggilkan hari kiamat. Padahal hari kiamat kan ada 29 nama. Mengapa yang paling popular itu hari kiamat? Karena kiamat diambil dari kata qiyam. Apa makna qiyam? Berdiri boleh, bangkit juga boleh. Bangkit dari mana? Bangkit dari mana? Boleh tak kita nanti tak mau dihisap nyorok-nyorok? Tak boleh. Semua bangkit tanpa kecuali, lalu dihisap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Dia mengembalikannya sebagaimana dia mencipta buat pertama kali. Malahan mengadakan kembali sesuatu yang pernah ada adalah lebih mudah bagi Allah. Ini ayatnya. Tolong ikuti. Wa huwa allazi yabda'ul khalqa thumma yu'iduh. Wa huwa ahwanu alaih. Dan dialah yang menciptakan manusia dari permulaan, kemudian dialah yang mengembalikannya atau menghidupkannya kembali. Dan menghidupkan kembali itu adalah lebih mudah baginya. Oleh sebab itu, dengan kata lain, mengembalikan manusia yang sudah hancur daging dan tulang belulangnya perkara mudah ke atau susah bagi Allah? Mudah, sebab cara bekerjanya kun fayakun. Oleh sebab itu, bila orang-orang Hindu bakar jenazah yang mati lalu ditabur di sungai Gangga atau di mana-mana saja, Allah boleh bangkitkankah si Sami tersebut yang sudah jadi abu itu? Boleh tak? Boleh, langsung saja kun fayakun. Bangkitlah kamu, maka bangkitlah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Semua kita tahu bahawa manusia berasal dari tanah. Betul tak? Kita juga dari tanah. Semua yang kita makan adalah hasil yang muncul dari tanah. Roti ke, nasi ke, ayam ke, sayur mayur, buah-buahan, betul tak, dari tanah. Dan akhirnya kita mati, jadi tanah balik. Tanah yang Allah cipta mula-mula Adam dengan tanah yang kita bangkit dari kubur pada hari kiamat, sama atau tidak? Sama dari sudut sama-sama tanah. Maksud Ustaz, dia punya konten sama atau tidak? Betul tak yang muncul dari kita tanah yang ada DNA kita, yang gigi sudah reput, yang segala-galanya lah kuku, rambut, betul tak? Dari tanah itu muncul orang yang sama. Betul tak itu adalah lebih mudah daripada mencipta Adam yang sama sekali belum ada DNA daripada tanah itu? Bila kita nak berfikir cara hari ini, Ustaz punya approach itu yang dimaksudkan membangkitkan lebih mudah daripada mencipta buat pertama kali. Kita tak pernah kata Allah itu lebih susah, tak boleh. Semuanya mudah bagi Allah. Cuma bila kita compare antara mula-mula mencipta dengan menghidupkan balik, mana lebih mudah? Lebih mudah menghidupkan balik. Jangan kata susah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ada buat pembetulan itu ya, bukan Al-An'am 27 tapi Ar-Rum. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, pembalasan Allah di akhirat, pembalasan Allah di akhirat sabit. Apa makna sabit tadi? Tetap dan wujud berdasarkan amal seseorang. Adapun balasan untuk orang-orang yang beriman lagi beramal saleh adalah menjadi maksud utama adanya hari kebangkitan atau hari berhisab. Sebab itulah yang menjadi motif utama manusia dikembalikan kepada Allah, yaitu untuk mendapatkan pembalasan daripada Allah. Itulah sebabnya Allah berfirman, tolong ikuti, liyajziyal ladzina amanu, supaya dia, yakni Allah, membalas orang-orang yang beriman. Sebab keadilan sangat menuntut balasan bagi sesiapa melakukan amal saleh. Betul tak? Siapa buat amal saleh lalu dibalas kebaikan atau syurga, adil tak? Cuma apa yang Ustaz ingin sebut di sini, yang menjadi motif utama adanya hari kebangkitan
adalah untuk memberi balasan kepada orang yang beriman lagi beramal saleh. Bukan yang menjadi motif utama itu untuk menyiksa manusia yang jahat. Boleh faham? Karena Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Malah Ar-Rahman itu adalah nama khas untuk Allah. Tak boleh diberi kepada yang lain kecuali bila diletakkan Abdul di depannya. Hamba Ar-Rahman. Apa makna Ar-Rahman? Maha Pengasih. Kalau Allah punya sifat Maha Pengasih, pada asalnya matlamat ia mencipta manusia untuk menyiksa manusia ke atau untuk membahagiakan manusia? Oleh sebab itu, karena manusia yang sudah diturunkan Rasul untuk dijadikan role model, tak mau ikut. Turunkan Quran, tak mau patuhi. Bagi yang ikut Rasul dan patuhi Quran, mereka nanti bila meninggal dunia akan dibalas tak? Mengapa mesti dibalas? Sebab ada tak kemungkinan orang-orang yang jujur dalam menyampaikan kebenaran di atas muka bumi, mereka akhirnya mati di tiang gantungan oleh khalifah yang zalim? Ada tak? Di mana letak keadilan Allah bila pada hari berbangkit dia tak dibalas? Boleh faham ya? Jadi bukan matlamat adanya hari berbangkit untuk menyiksa orang-orang yang jahat, walaupun itu termasuk daripadanya. Tapi motif utama bukan. Motif utama adalah untuk memberi balasan kebaikan kepada orang yang beriman dan beramal saleh. Boleh tak dengan kata lain, untuk membalas jasa para wali-wali Allah? Yes. Mudah-mudahan kita termasuk wali-wali Allah belaka. Ini yang dimaksudkan. Malahan balasan yang baik di sisi Allah dari berlipat ganda jauh lebih besar jika dibandingkan dengan usaha yang telah mereka lakukan. Hal ini tergambar di dalam firman Allah. Betul tak balasan yang datang daripada Allah di akhirat nanti berlipat-lipat ganda melebihi daripada apa yang kita telah usahakan? Yes. Lihat betapa, tolong ikuti ayat ini, ayat yang ke-17 dari surat Sajdah. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Tidak seorang pun mengetahui berbagai nikmat yang menanti, yang indah dipandang sebagai balasan bagi mereka atas apa yang mereka kerjakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis qudsi, Allah telah berfirman, tolong ikuti, a'adtu li ibadis salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Aku telah sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh apa yang mata tidak pernah melihatnya, apa yang telinga tidak pernah mendengarnya, dan apa yang tidak pernah terguris di dalam hati manusia. Hadis riwayat Imam Bukhari, memberi gambaran bahawa syurga itu betul tak sesuatu yang tak dapat dibayangkan keindahannya. Adapun balasan siksaan yang bakal diterima oleh orang-orang kafir karena kekufuran mereka, maka ia sebenarnya bukanlah menjadi tujuan utama manusia dicipta oleh Allah, tetapi ia lebih kepada menyatakan akan keadilan Allah dan keadilan Allah dan kesesuaian akal atau rasional. Kesesuaian dengan, ya, bukan kesesuaian dengan akal dan rasional yang tujuannya untuk membezakan antara muhsinin, orang-orang baik, dengan musiin, orang-orang jahat,
untuk membezakan abrar, orang baik-baik atau orang yang banyak berbukti, dengan al-fujjar, orang-orang yang bergulma maksiat, dan antara al-mu'minin, orang-orang beriman, dengan al-kafirin, orang-orang kafir. Itu saja. Matlamat orang kafir itu dibalas hanya untuk membezakan, ini orang baik, ini orang jahat. Tapi bukan matlamat utama Allah cipta manusia untuk disiksa. Kita lihat orang-orang kafir, coba tengok. Ini perlu diambil pengajaran. Kita lihat orang-orang kafir dan orang-orang munafik di dunia. Mereka bersenang-senang, enjoy, berseronok tanpa batasan. Sedangkan kita saksikan pula para ulama yang salihin hingga hidupnya sebaliknya. Mereka cukup bersahaja. Biarlah, kalau tidak senang pun di sini, nanti kita senang di sana. Betul tak? Pemahaman orang-orang yang saleh macam itu. Tapi orang-orang yang kafir, mereka enjoy, walaupun dengan cara yang tidak halal. Apakah sesuai menurut penilaian akal yang waras jika Allah memperlakukan sama antara orang-orang beriman dengan orang-orang yang mengabaikannya? Antara orang-orang yang baik dengan orang-orang yang berbuat dosa? Tentu saja jawabnya sama tak? Tak. Ini ayatnya. Tolong ikuti. Am naj'alul ladzina amanu wa 'amilus shalihat kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Apakah patut atau wajar kami menjadikan orang-orang beriman dan mengerjakan amal yang saleh sama dengan orang-orang yang berbuat kerosakan di muka bumi? Apakah patut pula kami menganggap orang-orang yang bertakwa sama dengan orang-orang yang berbuat maksiat? Jadi atas dasar ini semua, maka jelaslah dan pastilah bahawa sesuatu sesudah berakhir alam dunia ini, akan ada lagi alam yang lain untuk melaksanakan keadilan bagi semua makhluk. Kita tidak sedikit pun ragu. Sudah mati, nanti kita akan dibangkitkan lagi untuk dihisab. Syekh Al-Maraghi menambah, liyajziyal ladzina amanu wa 'amilus salihati bil qist, agar dia memberi pembalasan kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh dengan adil. Maksudnya, Allah memberi pembalasan dengan adil tidak bermakna menghalang Allah menjadikan daripada menambah ganjaran dan melipat gandakan pahala karena kurnianya. Boleh faham poin ini? Allah balas dengan adil. Ayat itu tidak sama sekali menghalang untuk Allah beri ganjaran pahala lebih baik daripada apa yang mereka telah buat. Boleh faham? Sebab kita selalu katakan bila adil itu, contohnya surat Yunus lagi. Dalam surat Yunus ada 3 hukum. Balaslah olehmu perbuatan orang kepadamu dengan balasan yang serupa. Jika kamu maafkan, itu adalah lebih baik. Dan Allah tidak suka kepada orang-orang yang zalim. Boleh faham? Ada berapa hukum? Balaslah apa yang orang buat terhadapmu dengan balasan yang serupa. Orang tempeleng sekali, kita balas sekali. Apa namanya? Alhamdulillah, ibu maknanya tak buat perkara itu, tak tahu jadinya. Adil lah tu. Sekali balas sekali. Tak adil juga. Satu kuat, satu tak. Okey lah. Maknanya sama kuat. Dari segi kuantiti, satu sama satu. Dia punya kekuatan juga sama. Exactly. Itu adil. Tapi bila kamu tidak balas, maafkan, itu adalah lebih baik. Tapi bila orang tempeleng sekali, kita tempeleng 3 kali, zalim. Allahu Akbar.
Quran dia penuh dengan, maknanya persepsi kita bila kita balas seseorang dengan balasan yang setimpal, betul tak itu namanya adil? Tapi untuk manusia sendiri tidak ada salahnya. Andai kata kita pinjam jiran beras, kebetulan keputusan A1, lalu kita ganti, kuantitinya sama 1 kilogram. 1 kilogram juga dengan beras siam. Betul lebih baik? Kan tidak menghalang untuk kita balas dengan yang lebih baik. Nah, apalagi Allah yang Maha Pengasih, Allah yang maha pemberi. Maksud ayat, adilnya Allah tak semestinya awak buat A, Allah balas A. Allah boleh tak kita buat A, Allah balas triple A? Boleh tak? Maksudnya macam itu. Ustaz kan pernah sebut, setiap amal umat Nabi Muhammad Allah beri ganjaran 10. Kan Nabi minta, ya Rab, jangan sekedar 10. Akhirnya kan datang ayat multi level. Setelah ayat multi level, datang lagi ayat bi ghairi hisab, unlimited. Boleh faham? Itu maksud ayat. Okey. Ini firman Allah, tolong ikuti ayat terakhir untuk pagi ini. Liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih, agar Allah menyempurnakan kepada mereka pahala mereka dan menambah kepada mereka dari kurnia-Nya. Ada tak tambah perkataan menambah? Yes. Sedangkan bagi orang-orang kafir pula disediakan minuman yang mendidih dan azab yang pedih. Na'udzubillahi min zalik. Disebabkan oleh amalan kufur yang mereka lakukan secara berterus-terusan sehingga mereka mati, seperti memohon atau berdoa kepada selain Allah dan melakukan maksiat yang dibisikkan oleh syaitan. Akhirnya mereka terhalang daripada mendapat petunjuk dan memiliki keimanan dan tauhid yang murni. Na'udzubillahi min zalik.